Ne yapıyorsun Emir? Tamir ediyorum. Neyi var ki kamyonun? Arızası var. İyi bakalım, hadi tamir yap. Ah! Bahri Emir tamir yapmayı çok seviyor. Gerisini takarım. Alta bakalım. Şimdi alıyorum. Hadi bakalım. Çekiyorlar. Lastikleri bozulmuş. Şey yapalım. Nerede? Al. Gerisini takalım. Gerisini takalım. Bu eskimiş. Bu yeni geldi. Tekerlerin vidalarını mı takıyorsun? Evet. Taktım. Şey. Aynası kırılmış. Aynası mı kırılmış? İyi bakalım, tamir yap. Yeni ayna tak. Taktım. Başka ne var mı? Aa. Gerisi bir tarafa. Gerisi neymiş? Aa, burada yenisi var.